ja znam, nie znam, ale nie się furt za kratki. No, gadżowe bara, kratkie faszęgi na brinkie dziewki. Poczekaj, porozmyślam. Ty teraz prawdu masz jasność, jak mało zabawą. Parowcy beru z kraja, prawicy, dobrze ręce, A były faszęgi na szumne dziewki. no tak, to potem pełnomopak, nie? To tak? Tak, ale ja dziewki sobie wybierają parowko. Aha, tu mamy szumnik. Na dobre chwali, szaranko. Kukarki szukaj szumnie pan. Jo, takie się sobie szumnie brał. Ukaż się, oj pana, nic za pręgoczana. Jo, ja się widzę, no. To prawda. A tu, fajno, co? O, mój cyginiak, no to bez żadnych, jakiego polewicaki. No tak, coś tutaj wspomnę. No poczekaj, no i zaraz, i to otwieram, jak się zawietka nie. A ja, tu wiesz, po co ci ja to widać jak na oczach, czy ja, mama. No nie ma nic. No tam i tu drugi par. Tu jest raczej że to sobie pamięci z tym komuniką, to nie pomóże wszystko. Pokażcie się, joj, to znasz to, no powiesz, no popróbuj, a nie nic lepiej, jak dobra, szumna pagoda. Ja, naprawdę, ja muzykancję naszą, dalej. A już mamo poparowano? Na szczęście faszyngo mężczyźnie nie koniec. Co wtedy robimy ręko? Ta preto, ludzie mojo, jedzce, pijce, hotujce, weselce się, tancujce, a śpiewajce. Dziewczęta, nie wybierajcie, bo to stajecie stare dziewki, jest to tej pyszniczki. A wy parowcy, gdzież puścik takie puste, tym dziewczętom, takie, tak, przytulniejsze. Cygan, muzykan, daj! Używajcie żywota, śmiejcie się. Budźcie zdrawe, szczęśliwe, a ku sebe miłe, ale furt nie ręket, usze waszej krasy. A teraz wszyscy na waszym domu zabawu. Hej! Waszej ulice wygrano spitek, to nie ma to się szukać na dół. Thank you.
spievajme, tancujme a radujme sa, nech každé srdce radosťou plesá.